Hello, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nawb. Zoo sab ntau uas hnub no kuv muaj sij hawm ces kuv yuav tuaj rau tim no yom. Ces kuv tuaj rau tim nroog ntawm no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau hab, tab sis kuv kuj tau thov thov tej phooj ywg ob peb leeg txhua tus na yom, ces mej kuj xa tau me ntsis nyiaj rau kuv coj mus paab rau peb tug cauv tus tub txom txom nyem ntawd na. Ces muaj ib txha kuv tsis tau qha rau mej li, kuv tsis tau qha rau mej li, mej has tas yog xa los ntawm kev phooj ywg kev ntseeg sab ces ua mej suav dlawg tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej. Mej cov kws tub ntseeg hab tsis tau ntseeg lawm no los thov Vaajtswv foom koob moov rau mej kom mej tau txais Vaajtswv koob moov ib yaam nkaus na. Ho lug rau cov phooj ywg, lug rau cov muam cov ntxhais, txhua leej txhua tug na yom, uas mej tsis muaj tài khoản mej xa tsis los rau kuv tài khoản no los mej twb xa tiền mặt tuaj rau kuv ces ua mej suav dlawg tsaug. Tsis muaj ib yaam dlaab tsi pub rau mej, tsuas yog thov Vaajtswv khaws mej tej nqi zug cia, thov Vaajtswv foom koob moov pub rau mej rau kom mej tau txais kev noj qab nyob zoo ntawm Vaajtswv lub koob lub npe. Ua mej suav dlawg tsaug kws mej ntseeg sab rau kuv, kuv ntseeg sab tau has tas yog cov nyiaj uas mej xa tuaj ntawd yog txaus lawm no ces kuv yuav coj mus yuav ib lub xe laj no na. Qhov tseeb tag ces kuv coj mus yuav ib lub xe laj rau peb tug me tub ntawd no, tab sis yog has tas cov nyiaj ntawd tsis txaus ces ntshe kuv kuam nws tsev neeg ib tug coj nws hab peb mus nrhav cov kws kho mob seb, thauj mus nrhav kws kho mob seb puas muaj tej tug kws kho mob kho tau na yom. Yog tas muaj tej tug kws kho mob kho tau no ces coj mus rau kws kho mob kho, tas kws kho mob kho tsis tau no los peb yuav tau dlaab tsi pub rau nws no peb yuav yaam ntawd. Ces ua mej suav dlawg tsaug, tsis muaj ib yaam dlaab tsi pub rau mej, thov Vaajtswv foom koob moov pub rau mej, thov Vaajtswv khaws mej tej nqi zug cia ib hnub txug sau Vaajtswv lub teb chaws.